Halo guys, selamat datang kembali di YouTube channel gue. Ya, kali ini belakang udah terang ya. Gue pengen unboxing sesuatu buat Nakia pastinya. Mungkin kalau ada yang udah merhatiin Instagram gue udah tau lah ya gue mau unboxing apa. Langsung aja daripada kelamaan, basa-basinya. Soalnya masih lama juga prosesnya, gue harus unboxing dulu, gue harus pasang, gue harus bongkar yang lama. Jadi langsung aja kita eksekusi ke barangnya. Nah, ini dia barangnya. Duh, speechless. Ini adalah barang yang gue tunggu-tunggu udah lama banget. Jadi ini gue hasil diskusi sama Vilan ya. Gue pengen standar racing yang seperti ini. Jadilah yang dikirimin ini. Gue juga nggak tahu suaranya. Gue cuma ngelihat bentuknya dari story doang. Gue belum lihat langsung juga. Daripada kelamaan langsung kita unboxing aja lah ya. Let's go. Oke, ini adalah knalpot Vilan Indonesia. Kalau yang belum tahu, Vilan itu adalah lokal produk ya. Ini produksinya di Purbalingga. Langsung kita buka aja ya. Dari packaging aja kalian udah bisa lihat ini bukan kaleng-kaleng lah. Bukan knalpot murahan. Udah ada plastiknya. Boxnya juga ada mereknya sendiri juga. Yang tadi gue bilang packagingnya ini emang gimana ya ngomongnya? Premium lah. Dengan dia lokal produk, packagingnya bisa serapih ini. Ini ada logo Vilannya di depan, dia diplastikin lagi luarnya, depannya ada alamat. Ini langsung aja kita buka. Kalian langsung bisa lihat di dalamnya ada. Ya, spesialis lah ya, Vilan lah ya. Gua selalu minta yang Blue Moon dari zaman ROB juga, ROB yang lama bukan yang ini. Gua aja ngebiruin pipanya itu di Vilan. Nah ini gua udah minta pipanya itu Blue Moon. Di sini ada emboss ya, Vilan Indonesia. Ini langsung kita buka dulu plastiknya ya. Oke, ini udah kelar. Kita lihat di sini las-lasannya aja bagus banget ya. Ini gue nggak tahu ini udah include, kayaknya sih harusnya ini udah include packing ya. Jadi nggak perlu ada packing lagi. Ini udah tinggal pasang aja harusnya. Belumnya emang ya ciri khas Vilan banget lah. Ini ada embossnya di sini. Oke, langsung aja kita bongkar lagi yang dalamnya ada apa aja. Nah ini ada dalamnya ada kotak lagi. Ini pasti isinya ya kalian udah tahu lah ya, kalau knalpot habis header ya pasti ada silencernya. Nah ini langsung kita buka aja silencernya. Kosong, yang ada apa-apa lagi. Singkirin dulu. Kita buka silencernya. Oke. Udah dalam kotak, ada kotak lagi. Di dalam kotaknya di bubble wrap lagi silencernya. Sebelum kita unboxing ini, bubble wrapnya gue mau kasih lihat dalamnya ada apa lagi. Di sini kita dapat ini nih, ada keychain, ada stiker, sama ada per. Ini buat penyambung antara silencer dan header. Lanjut, kita unboxing. Ini gue harus pelan-pelan banget karena ngeri. Intip dulu. Nyari polanya dulu biar gampang bukanya. Nggak kayak yang tadi, nggak kayak header. Nah, ini kan udah enak nih. Polanya udah dapet. Tinggal kita buka aja. Ini dia nggak disolatip ya, make wrapping aja, jadinya lebih gampang dibuka. Jadi bisa lu simpen nih bubble wrap. Ini masih di wrapping bening lagi. Sebelum gua buka, di sini ada remove before use. Oke, ini adalah karbon ya, karbonnya Forge. Mantep banget. Ini udah stainless. Karbonnya Forge Blue. Kalian bisa request sih Forge mau warna apa, mau twill juga bisa. Karena kenapa gue milih Forge Blue, gue pengen nyatuin sama Blue Moon-nya sih, sama pipa selang-selang coklat yang ada di Nakia ya. Kalian kan udah tahu tuh selang-selang apalah itu, radiator, selang bensin. Jadi gue pengen ada pasangannya lah. Ada emboss Vilan ini di laser, jadi nggak mungkin bisa hilang. Yang original pasti ada hologramnya. Ini ada tulisan original produk. Bawahnya seperti ini. Sambungan stainless saya rapi banget, nggak kelihatan sama sekali di bawah, bener-bener beda. Ini kita harus buka, tapi nanti aja setelah gue pasang ya.
Ya setelah gue pasang baru gue buka deh. Nah ini sambungan si pipanya sampai sambungan header ke silencer. Ini bentuknya bagus banget, pipih kayak gini buat pernya. Ini kayaknya inlet berapa ya? Kecil sih. Gue nggak ada penggaris juga buat ngukur. Ntar bakal gue taruh di bawah ya. Inletnya berapa ini ke sininya. Mau langsung gue pasang aja. Ini bentuknya bagus banget, cakep banget. Sorry ada kaki. Cakep banget. End capnya juga forge. Bentuknya seperti ini. Ini langsung gue pasang aja. Let's go, kita bongkar yang Rope One dulu. Oke, ini udah kebongkar. Gue coba pengen masang header dulu, tapi nggak gue kencengin. Yang penting nyari pasnya dulu. Gue nggak tahu soalnya pakai packing atau enggak. Soalnya di dalam nggak ada packingnya juga kan. Nggak ada paketan packingnya juga. Harusnya entah pakai packing ori, cuma gue udah nggak ada packing ori. Adanya packing ROB paling. Atau dia nggak usah pakai packing, kita lihat aja. Jadi setelah cek sama Villan, ternyata harus pakai packing dan harus pakai packing ori. Cuma packing ori gue udah nggak ada, jadi gue cuma mau ngakalin pakai packingnya ROB 1 ya. Harusnya bisa sama-sama aja. Langsung kita pasang aja yuk. Oke, ini bakal gue coba pasang. Gue pasti kalau masang knalpot tidur-tiduran sih. So biar masuknya pas. Oke, ini udah gue pasang, cuma belum bener-bener kencang banget ya, jadi biar dia bisa main. Tinggal mau gue sesuaikan sama silencernya. Nah, silencernya ini yang kalian bisa lihat ya. Dia pegangnya cuma satu doang. Bener-bener di atas doang nih. Karena ini silencernya enteng banget. Jadi nggak berat sama sekali. Harusnya dia kuat dan nggak akan patah. Ini bakal gue pakai terus. Kalau suaranya enak bakal gue pakai terus. Jadi kita lihat juga ketahanan bracket atas ini berapa lama. Oke, langsung kita pasang aja. Dia kalau nggak ada bracketnya, nggak ada bracket besi di sini, dia bakal mepet banget. Tuh, bakal mepet banget, shock kan. Kayaknya gue bakal coba pakai bracketnya ROB 1 deh, yang apanya sih nih? Bracket, bukan bracket, apa ya? Sebutannya tuh apalah, pokoknya di sini ya, yang bulat tuh pipa gitu. Jadi biar dia agak keluar. Jadi kalau jarak kayak gini kan bagus nih, pas gitu. Kita coba aja, cuma harus mastiin juga bawahnya bisa kencang atau enggak gitu. Nih kalian bisa lihat, ini posisinya udah paling pas. Lihat ya, lurus lah ya. Ini coba mau gue kencengin bawahnya. Ini udah dapat banget nih gue posisinya. Oke, ini udah selesai. Ya looksnya cakep sih. Dia lebih, silencernya lebih kecil dari ROB. Buletannya itu loh, diameter silencernya. Masih enak juga dilihatnya. Overall gue suka banget sih. Kita nyalain aja yuk, dengerin suaranya. Semoga ini nggak bocor, jadi udah dapat pemasangan header sama silencer itu nggak salah gitu. Suaranya kayak gitu. Feeling gue sih ini masih bocor ya, karena packing gue nggak ori. Tuh, suaranya masih kayak gitu dalamnya. Pantulan packing ROB nya sama si headernya Villannya itu loh, masih ada mantul ya dia. Coba kita benerin lagi ya. Suaranya masih bocor ya, itu kayaknya bukan suara aslinya.
Jadi ini gue mau ngakalin. Ini gue nggak tahu bisa apa enggak ya. Kita lihat aja. Ini gue inletnya sama nih, sama pipanya Aerobe. Gue bakal nyoba pakai pipanya Aerobe ya, buat ngetes suaranya aja. Cuma nggak tahu bisa masuk apa enggak. Nah ini bisa masuk sampai sini nih. Semoga aja pas ya. Kita coba aja deh. Oke guys, kita lanjut project kita kemarin. Gue udah nyerah sih masang sendiri. Padahal di sini gue udah beli packingnya. Udah beli mureng jebolnya. Kemarin beli 5 biji, 1 bijinya gue pasang lagi coba sendiri. Ternyata nggak kuat juga jebol. Ini gue udah beli baut tanamnya juga. Gue sekarang mau ke tukang knalpot. Nah ya buat jebol gue. Nih, kemarin gue beli baru, ini jebol lagi. Kita langsung ke saya ke tukang knalpot biasa gue. Ini gue udah nggak pakai knalpot. Seperti biasa dibantu sama Dandi lagi. Tukang knalpot udah dibawa filannya. Langsung kita jalan aja. Let's go. Karena nggak ada knalpotnya, kita di step sama Dandi. Lumayan jauh lagi tuh knalpotnya. Udah lah ya, nikmatin aja. Panas doang sih, gerah. Oke, udah sampai tempatnya. Thank you Dan. Seperti biasa kita di WRD. Ini ada satu motor doang lagi di custom knalpotnya. Nih, andalan gua nih. Semoga bisa. Semoga bisa. Ntar gua kasih lihat prosesnya ya. Kita lihat. Hasil sih harusnya nih. Nih, udah kena satu nih. Ini yang sebelah kiri nih. Gila, dilas mati tuh. Mantap. Satu lagi Mas Mat, bosku. Tinggal yang kanan deh kalau nggak salah. Oh iya, tinggal yang ini. Ini yang paling susah nih yang kanan nih. Kuat banget sih asli, nggak pakai kacamata lagi dia. Terbaik. Boy. Pasangin dong. Gue custom lagi, jadi biar dia bisa turun dikit, biar dangak, biar rata sama garis bawahnya. Kerjanya di WRD semua dah pokoknya dah. Ini kan dia agak dongak gitu ya, nggak pas sama stainless bawahnya, harus rata. Nah ini gue pengennya bener-bener gapnya tuh rata gitu loh. Nah ini lagi di malam dia. Nah ini kan belum rata nih, lihat nih, masih lebih tinggi yang ini kan, gitu. Lagi diakalin dulu. Yang tadi gue bilang, gue pengen bawahnya rata, ternyata itu langsung banyak banget perubahannya di headernya. Jadi ada yang dipotong lebih pendek, ada yang disesuaikan lagi. Jadi kalau kalian mau, sebenarnya bisa aja PNP. Cuma kalau misalnya yang pakai besi bawah kayak motor gue nih, kayak besi yang ini, ya pasti kan tangannya lurus ya kelihatannya ya. Gitu. Sebenarnya masuk mah aja gitu. Cuma kalau pengen lurus, pengen rapi ya perubahannya agak banyak. Mendingan lu bawa ke sini dah kalau beli dah, ya nggak Mas? Ini lagi disesuaikan dulu. Semoga aja nggak terlalu pengaruh, biru-birunya tetap kelihatan kok. Oke guys, gue udah di rumah lagi. Gue bakal kasih summary ke kalian apa aja yang gue rubah tadi. Yang pertama, ini konsen gue pribadi ya. Kalau memang kalian gak sama juga gak masalah. Nah,
Ya maksud gua rata tuh ini nih. Jadi dia ininya tuh sama ini rata, gapnya sama gitu, depan belakang. Yang kedua yang disesuaikan adalah ini masih ada las-lasannya. Terus karena dia tadinya kan dia dangak terus diratain, jadinya ini tuh nggak pas. Daripada gua ngorbanin ininya harus dipotong, jadi yang dari sini dipotong lagi nih yang tengah sini. Jadi disesuaikan lah gitu. Ini adalah konsen gue pribadi karena pengen rata. Kalau kalian nggak pengen kayak gitu ya nggak masalah juga. Jadinya cuma agak dangak aja jadinya gitu. Nah ini biar nggak penasaran, gue kasih dengar suaranya. Ini suaranya beda banget sama yang sebelumnya ya. Yang gue bongkar malam-malam itu karena packingannya tuh belum packingan ori Yamaha, masih packingan ROB. Packingan ori Yamaha gue nggak ada. Nah kemarin gue beli di Tokped juga ada lah, murah juga, nggak terlalu mahal. Kita kasih dengar ya suaranya ya. Idle-nya. Overall gue pribadi suka banget sama suara idle-nya. Sumpah ini enak banget suaranya. Ini kalau open throttle kecil, semoga kedengeran lah ya. Ini kalau misalnya digeber banget suara kayak gini nih. Gitu guys. Gue bakal buat pure sound pas lagi riding kayak biasa. Cuma nggak di video ini ya, karena video ini bakal terlalu lama. Jadi video unboxing Velan Standar Racing 1 udah selesai ya. Ini suaranya, ini penampakannya keren banget. Karbonnya kalian bisa request. Ini gue pakai karbon forge biru ya, biar sama kayak selang-selang. Dan gue bakal ngasih tahu Velannya juga, ininya pernya itu harus yang lebih pendek lah, biar bisa masuk. Gitu. Oke, mungkin gitu aja video kali ini. Sekali lagi terima kasih buat teman-teman yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. See you next video. Selamat pagi, siang, sore, malam. Bye.